ay sumasaya. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Kusa kaming nagpapasalamat sa mga aral na natutunan at sa pagmamahal na inyong ipinadama sa aming mga nakikinig. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Muslim ka man o Kristiyano, o kahit ano man ang iyong tribo, ang istasyon na ito ay para sa inyo. Radyo na para sa komunidad. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Para sa ating kinabukasan. 1116 DXAS, your community radio. Kasama sa araw-araw. Kakwentuhan, kaagapay, kaibigan, kabarangay. Ito ang radyo mo. 1116 DXAS, your community radio. 1116 DXAS, your community radio. Kayo ay nakikinig sa 1116 DXAS, your community radio, kasapi sa Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ahap adlaw, makamemon. Buenos días a todos. Maayong adlaw sa tanan. Magandang araw sa lahat. At mapia mapita, kabarangay. Sung kamu lanjal kamu, manga tuwan, manga dayang, manga kabarangay ku, maas taymanghud. Sama-sama kita ha Radyu sin Kawman. In pagkasimaun, bang tapaawnun in paghatihi. Katan susa, gumaan, bang awn pagtulung-tabang. Minsan da kuman kabtangan, uyum iban kalangan, hipasaplag pa katan, katan bangsa. Aku Yuto Mubin, ini in program ta Radyu sin Kawman, lisag 10 iban tunga' pa lisag 12, Isnin pa Jumaat, dii ha 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, de ustedes Radyo Comunidad. bang magkasi-lasa. Minsan bukun na hangkabangsa. Bang sa Islam atawa kan Christian, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkaptangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang, kukuyag in katan. Minsan ginisan bangsa bang kaayun, biya' da man hangkalanggung. Magtulung tabang magkasi-lasa. Minsan bukun na hangkabangsa. Bangsa Badjaw, Tausug, Yakan, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkaptangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang, kukuyag in katan. Minsan ginisan bangsa bang kaayun, biya' da man hangkalanggung. Minsan ginisan bangsa bang kaayun, biya' da man hangkalanggung. Minsan ginisan bangsa bang kaayun, biya' da man hangkalanggung. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Time check, waktu ta, manga tuwan, manga dayang, lisag 10 na iban 43 minit ha maynaat ini. Buenos dias, Ciudad de Zamboanga. Magandang umaga, magandang araw sa inyong lahat. Ahap subu. Assalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marayaw, malingkat, mahinaat adlaw isab pa katantan binaybayan nagdurungug bihaun ha Radyo sin Kawman. Yari na isab kita nakabalik, no? Nakabalik na isab in bagay taymanghud, badi-badi niyu isab. Aku hiyutumubin pa manga kabarangay ta isab duun. Kamusta, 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 kamusta? Okay ba? In amun, nakatug ba kita marayaw? Nakabati' ba marayaw? Oo, ha. Ini kaina mahinaat, i-advise-an aku magtuy sin iban ku laung niya bukun tuy marayaw tumubin, ha, in 5 hours atawa 6 hours sadja, subay tuy 8 jam tuud kaw laung niya amun makatug. Oo, no, kasi kaingatan nila aku, early aku magbati'. Oo, early aku, ha. Ini manga lisag 2 iban tunga', lisag 4, bati' na yan aku. Pero ini, di' pa aku gumuwa' ha bay kasi amu laung ta siyempre mahaggut. Oo, hikaruwa niya, ini awn manga, awn kasi manga iru' magpangutkut. Tiyan ini manga pero, alya kanamun ta, ini magpangapas, no? Ta asilagas. Tama ba? Correct ba yadtu? Magpangapas, no? Bang ini early, amun early morning pa. Oo. Di' magpangila, no? Di' magpangila, kuwan, kabarangay. Oo. So, pa manga kabarangay ta isab duun, no? Sana kakilahan niyu pa. Atawa masi pa isab makakila, no? Kay utumubin. So, kamusta? Kamusta isab? Magandang umaga po sa inyo lahat. Ini, balik, yari kita, no? Masi-masi da isab, no? Ha radyo station namu' na ini pagtatambayan sin kita. Ayan. Okay, siyempre sa manga tuwan, manga dayang, no, hambuuk na isab adlaw, hati niya hambuuk na isab ini waktu sin kita makapag-meeting-meeting, amu laung niya ha topic. Oo, awn kita bihaun isab, no. Kaya tamu isab bagay ini Hamis, Makamis, no, Thursday. Oo, ayan na, ini pitsa 15. Okay, siyempre balik, no? Yan, marayaw, malingkat adlaw isab pa katan. Ini, awn nampira katu' ini di, ha, isab sulat-sulat dayn kan bagay. Amu isab ini in pag-istoryahan ta, no? Siyempre, amun pila adlaw na in limabay, di ba? Limabay sadja. Ini unu in feeling, no? Atawa unu in parasahan bang awn ini tau, no? Kakilahan mu, di ba? Ano in pakiramdam mu, no? Nakilala mu in tau, may pinagsamahan kayo, tapos dumaan lang. Oo. Ha? Amun limabay sadja. Ha? Ini liyabayan sadja kaw. Dinaanan ka lang, no? Wala man lang ni hay ni hoy. Ano yung pakiramdam, di ba? Ano yung mararamdaman mo? Ano yung feeling? Bang biyadtu in amun in ma-experience mo. Ha? Oo. Ano yung feeling, no? Ano yung mararamdaman mo? Ini amun limabay sadja, no? Di ba yung may pinagsamahan kayo, wala namang naging problema, wala namang kayong tampuhan, o wala namang away, misunderstanding, dinaanan ka lang. Wala man lang nag-hi, no? Kamusta? Na obvious mu, arakala' awn manga dumihil daawa, no? Utumubin na mari, way kaw sab kita'. Di ba? Baka hindi ka din napansin, hindi ka din nakita utumubin. Okay sana yadtu. Na bang kaw kita'. Kita' na kaw, no? Amun, nag-eye to eye na kayo. Ha? Amun mata sa mata. Kita' mu siya, malayu' pa lang, kita' mu na. Ha? Unu in kuwan ta, no? Unu in mararamdaman mu? Ini pa. Ha? Ganapan ku pa, no? Palagguun ku pa in problema. Ha? Pamilya mu pa. Oo. Ano kaya in mararamdaman natin, no? Ano kaya in feeling? Oo. Bang aku in asubuhun mu, ini makapangdada'. Di ba? Nakakalungkut, no? Mayta'? Mayta' yadtu? Ubus, amu, yari pa, no? Amun in biya' tau, malayu', malayu'. Di' na siya akun kakitaan, amu yadtu in tuyuan, atawa tuyuun asipun. Di ba? May mga ganung situation. Oo, ikaw, kamu, awn ba kamu biya' yadtu kiya-experience, no? Kiyalabayan? Oo, sige daw. Unu isab in biya' story niyu didtu ha biya' yadtu parasahan? Okay? Ha? Maynaat pa, awn nahugut yu tumubin. May pinanghuhugutan, ha? Oo. Wayruun da isab, no? Wala' lang, no? Kuwan lang yadtu, observation lang din naman, ha? Baka, chene, may tinamaan ba? Alright, siyempre, manga tuwan, manga dayang, pero minsan biya' yadtu laung ta, no, way mahinang ta, di ba? In kasi-lasa libre siya. Oo, libre. So, di' mu yan kagunahan agawun, di' mu kailangan agawin, di' mu kailangan kunin nang walang paalam. Libre yan. So, hati niya, ini, in tau, di ba, may mga tao talaga na hindi mo mapipilit. Kung bang kaw niya librehun, mabuti. Bang kaw di' niya librehun, na way mahinang ta. Balik kita didtu sa, balik tayo doon sa amun laung niya, unu in parasahan mu, bang in amun laung ta, ha? Limabay sadja. Di ba masakit? Oo. Na in pangasubu duun isab katu'taniyu, ha? Yaun laung pa di ini, limabay sadja. Ha? Ha pila adlaw na limabay isab, unu in biya' manga nahinang ta? No, amun laung niya, unu in biya' manga improvement nahinang ta? Ha? Ha amun pila adlaw isab limabay-labay yaun. Unu in biya' manga naba'gu? Oo, unu in manga pinagba'gu? Yan, shoutout isab ba, hello, good morning, salam. Baka awn manga makakila, awn manga nagdurungug katu'taniyu, ha, ini ha, no, bunnal niya makakuyag, no, kaya tamu in Zamboanga City, biya' yaun isab, bang mu hi-compare pa kaina tagna', no, medyo marayaw, awn isab lingkat niya, no, except sadja ma-traffic na siya, pero kaya tamu, makakuyag ba? Kaya tamu bang awn ini, bang in tau tagahinang, in manga tau taga-usaha, ini, maiyan ku, para kaku' sadja isab. Na, buku, di ba? Depende na yan. Depende na kaymu ha manga nag-uusaha. Depende na kaymu ikaw tagdapu sin tinda atawa sin dagangan. Di' ku kaingatan bang pila in income atawa yung kinikita ninyo, no? Pero marayaw yan. Good sign yan siya. Pasal sin mayta' hati niya, ini, awn hinang, awn usaha. So, in tau, at least, minsan sa biya' diin, di' ba kita magsanaw, di' kita maglawag, bang hawnu ta kawaun in gastu, hawnu ta kawaun in kaunun ta adlaw-adlaw, kasi nga awn usaha, di ba? Yadtu in advantage niya. Pero kaya tamu isab, ini, awn din, subay kita isab hinangun. Hangkan in panawag-tawag sin mayor, ha, ini na yaun subay niyu, ha, subay natu' isab hinangun, subay natu' isab, subay kita tumabang isab, no? Ini amun ha paglanu', di ba? Lanuan isab in kuwan. In amun laung niya kapaligiran. Kasi awn tendency, ha, baka awn possibility, baka di' na kita papagbutang, way na, ikan kita pwesto. Kasi nga, makanat, no? Oo, ampa bunnal da isab kita' ta da isab manga picture, patta' isab, no? Awn ebidensya. Oo, amun, di ba? Ayaw ta isab kalupahan, yari isab ba, ini ayaw man amahan atawa dugalan, no? Ini bukun kuwan hadja. Ini, subay ta da isab pasinupun, no? Amun papikilan ta. Ini, bukun man mahuni', di ba? Bukun mahuni', nakawa' ta na in kabayaan ta. Ha? Nakawa' ta na, nakausaha na kita. Bihaun isab, amun, ha? In amun simple, no? Pwede natin din gawin, di ba? I mean, para sa lahat din ito. Kung ikaw, no, binigyan ka ng chance. Kaingatan niyu ba, no? Aku, limaggu' aku. Ini, in tinda, awn kami tinda tagna', no, dagangan namu'. Pangtungud sin ama' ku, in tagdapu sin lugar. Pangtungud. So, way, hati niya, ha pagkatumtum ku isab, way sukay, no? Way kami biyabayaran sukay ha pwesto namu'. Kasi nga, pamilya. Pero kaya tamu unu in baus, unu in paano, no, sinusuklian ng tatay ko yung pinsan niya, yung uncle ko, amun lugar, hawnu piyatindug in tinda, in dagangan. Sige-sige niya lanuan. No, mine-maintain, no? Well-maintain in paglanu' sin puwesto. Kasi nga, laung niya, sambat pa makaluman. Di ba? Nakakahiya din. Ha? Ikaw kunu' isab, piyausal na kaymu libre. Oo, wayruun na nga, no? Ini, way na susahan mu. Marayaw na in puwesto. Pero way na isab namayta', no? Hindi naman sinabihan na amun kailangan mung linisan, subay mu lanuan. Sa' amun makahati kita. Ha, makahati kita. Ha, ini, sari na sa yan, kalumian, at least bukun ikaw in taghinangan. Di ba? Hay, okay, kung madumi man siya, o makalat man yang lugar o yung pwesto o yung kung saan man, at least alam mo sa sarili mo na hindi ikaw. Kasi mayta', ha, ini, katu' da yadtu magkuan, no? Mag-bounce back. Magbalik pa rin yadtu katu' kasi kita ini imuusal. Ha? Biya' pa sawpama, no, hibutang ta. Minsan habay lang. Ini, di ba? Bang isab in lugar mu makanat. Oo. Ha? Ini, manjari ta iyanun na, oo, ini, at kaku' da man isab yan. Pero di ba, amun, inday ku bang unu-unu in kuan, no? Ano yung point of view? Biya' diin mu siya kakitaan, paano mo nakikita? Di ba? Bukun siya arrange. Oo. Bukun da man isab kita laung niya amun maarte tuud. Sa', di ba? Amun mabaya' kita sin malanu'. So, yadtu isab in panawag-tawag, no, ha manga kabarangay ta, no, ha manga puwesto, hawnu kita biyutang, amun manga pagdagang-dagang, di ba? Mataud, actually, mataud man yan. Awn ha Rizal Street, Artillin Boulevard, awn da isab, tambul na dii ha kuan, ha Veterans Avenue, ha, amun dii ha kuan ini, ha bakante lote, no, tambul na din. Awn yan, manga IBT, manga IBT ha kuan yan, no, ha Integrated Bus Terminal, dii ha Divisoria pa part, oh, Divisoria. Ha kuan, ini Abualan na, no? Oo, hawnu pa? Mataud, no? Mataud ini, I mean, mataud pa manga kuan, ha manga Abualan, awn da isab manga food park, no? Amun, di ba? I-maintain ta sadja. Kuan, ha, inday ku ha Diversion Road, ha Mercedes, di ba? Awn da isab, biya', kiyatan ku, biya' tuud isab in nahinang issue. Ha? Ini, in realidad, oo, di' ta makontrol in customer. Di' ta makontrol in customer. Sa' bang kita isab amun, di ba, magtabang-tiyabangi. So, hopefully, sana, sana, amun kasolusyonan ta yadtu isab. Iban bukun hat yan laung ta ha manga magtitinda. Pa manga nagdurungug din, no, ha manga kawman isab ha manga barangay ta. Ini biya' yadtu din, biya' yadtu din isab, oo. So, mabaya' ta isab i-shout out, no? Shout out in manga barangay, according ha update isab, no, di ha Zamboanga City, in Barangay Tetuan. Oo. So, hambuuk isab yan ha manga nag-set sin manga example, no? Amun, hawnu-hawnu laung niya kahit saang anggulo, chene sa CCTV. So, oo, no? Si chene CCTV, chene safety. Okay, no? So, biya', makuan kita isab, good news. Oo, kasi, di ba, mataas, malaggu' na tuud in kuan, no? Mataud na tuud in population sin Zamboanga City. So, malingkat din yan isab. Amun kakuanan ta, no? Amun karihilan ta isab observation, unu in biya' manga improvement na manjari ta hinangun. So far, kikita' ta isab ha manga kuan, ha manga update, no? Ha dii katu'taniyu, awn na manga isab initiative na hihinang, no? Oo, so, duun ha Basilan, no? Sulu, Tawi-Tawi, kaingatan ku isab, biya' manga inut-inut din, nagkakaroon din ng mga improvement. Ayan, no? So, pa-shoutout, ha? Shoutout isab ha manga ini kabarangay ta isab, ha? Duun ha pakanya-pakanya nagdurungug biya' yaun. Ayan, no? Assalamu alaykum isab pa manga radio listeners in DXAS, luba na ha manga staff. Alhamdulillah, no? Nakaabut isab kita pa adlaw hambuuk. Mura-murahan kitaniyu katan magsukul tuud, no? Kalasahan namu'. Ayan, hello ma'am, no? Alaykum salam isab, ha? Thank you, no? Sa pag-monitor, ha pag-monitor mu isab duun ha radio, ha Facebook. Ayan, shout out, ha, pa katan-katan isab, no? Ayan, ini, sambat ku nga, laung ku nga kaniyu, ha, hambuuk ha manga pressured. Oo, ha, maka-pressure. Ini bang in ha hinang mu, di ba? Maluhay kasi in amu laung niya, maluhay laung niya in hinang, bang kaw kikita' sin boss. Di ba? Oo, bunnal yan, no? Totoo yan. Pag nakita ka ng boss mo, Ini amun biya' magkuan ba, no? Mag-transform. Parang nagkakaroon tayo ng kuan, no? Nagkakaroon tayo ng extra lakas kasi, di ba, alam natin may mapapansin yung ating ginagawa, no? Kakitaan in hihinang ta. Pero bang kasi wayruun in boss na parang feeling ta sayang. Pero kita mu, in unu-unu katan bang mu hihinang natural laung niya, no? Normal. Ini, biya' na yan siya sapantun, lamud na siya ha ginhawa-baran. Bunnal niya. Bang in ikaw tau, biyaksa kaw sin arrange, malanu', minsan di' mu na yan taliun. Automatic na yan, unu, automatic mu na yan hinangun. Biya' ba sin amun pagbati' ta? Pagbati', di' mu na man yan taliun in mamaygu'. Sa' pasal sin amun, biyaksa na kaw adlaw-adlaw magpamaygu', ini normal na siya. Magpangiskis, no? Mag-toothbrush. Normal na rin siya kasi nga ginagawa mo siya everyday. Ano pa ba ang mga ginagawa, no? Siguro maglagay ng gel sa buhok. Normal na din ito. Kasi ini daran-daran mu siya paghinangun. In unu-unu katantan, bang mu daran-daran siya paghinangun, way na yan kuan. Wala na siya kalisud. Oo. Kuan na lang. Di ba? Amun, go with the flow na lang. Hangkan na nga isab ba kaya, yadtu in biya' pangasubutan, no? Amun, hangkan na laung niya, in unu-unu katan, wayruun yan biglaan. Ha? In pagsambu', in pagsulig isab, wayruun laung niya yan biglaan, no? Kaina mahinaat, awn aku kita', bata'-bata', tagna' pa, no? Daran ku sa pagkakitaan, maasip, ha? Amun, daran way badju'. Bata'-bata'. Sa' kaina mahinaat, sa'bu nagpapanaw, namimiss siya tinapay maasin. Naglalakad na yung bata. Kita' ku, biya' dugaing na in kuan, dugaing na in, kaya tamu in tau laung niya bang adlaw-adlaw mu kakitaan, no? Hindi mo siya basta-basta mapapansin yung mga changes o yung mga pagbabago, no? Pero kaina mahinaat, kita' ku, in bata'-bata' nagpapanaw. Ini dugaing na, ha? Dugaing na in porma sin baran niya, no? Limaggu'. Oo, biya' mga macho na ba? Macho yaun laung ta. Ini laung ku, ikuan sa ini, ha? So, paglingi' niya biya' na, maasip, maasip, no? Adlaw-adlaw, nagpapansinan kami everyday. So, iyasip niya aku magbalik. Beto ra, ha? Ka, oh, good morning, yan. So, laung ku, limaggu' na. Ha? Bukun kasi, di ba? Pero pila tahun? Pila tahun ba'gu ku na iyan, limaggu' na siya. Ha? Oo. Kasi nga, in amun laung niya, bang awn laung ta mabaya' ta hinangun improvement o gusto natin ng pagbabago. Bukun yan magtuy laung ta hangka sa saat atawa, di ba? Bigla-bigla lang. Inut-inut yan. Hangkan na laung niya, no, in pagtawag, laung pa nga di, hati niya, yaun, in manga kabiyaksahan, atawa in manga paghinangun ta, bukun yan laung niya basta-basta na sadja gimuwa'. Awn pagtawagun nila conditioning. Ha? In conditioning ini hati niya, amun ini bang biyadiin mu kita', bang biyadiin hindu' kaymu, paglaggu' mu, amu ra yadtu in katumtuman mu. Amu ra yadtu in katumtuman ta. Ha? Hangkan na nga, kabalikan ku, no, bang awn bata'-bata' duun ha bay niyu, kasi kamu awn kami manga anakun, ini, hambuuk ha manga observation ku isab, no? Bang unu in daran-daran mu hibayta' kaniya, hihindu' kaniya, ini, pangannal mu way dimurungug. Sa' kubla na sadja kaw, kunsum ku ni sa, way kaw hihinang, naglilingkud-lingkud kaw, nagkakahawa-kawa, karungugan mu kaniya bang unu in hindu' mu. Di ba? Kung ano yung sinabi mo, kung ano yung itinuro mo sa bata or sa isang tao mismo, ha? Ini, amun, darating ang one day, kakitaan mu yadtu. Karungugan mu yadtu kaniya. Di ba? Hangkan na nga, yaun, ini, di' ta ma-blame. Tabiya' isab yaun na, hangkan na nga laung nila, ini, in unu-unu katan, ha, mahulug siya, no? Hangkan na, aku, tagna', daran aku pagkaiyanan, ha, ini, kasi siyempre, awn kita manga pagkabiyaksahan, no? Awn kita manga magkahinang, amun, yadtu nga, nabiyaksa kita, biyaksa kita ha bay, atawa ha unu-unu ka, ini, pagkaiyanan kita, no, na, ayaw niyu daha, di ba? Ayaw niyu daha bang unu in paghinangun niyu, atawa in akkal palilian niyu laung niya, no? Ano yung pag-uugali niyo sa bahay, wag niyong dadalhin dito sa eskwelahan, di ba? Atawa manga biya' yadtu. Tagna', no, ini daran ku yan pagkarungugan. Sa' kayatan mu kabarangay, no, bagay bukun ini, bukun lang yan hangka adlaw sadja. Ha? Sa' bang kaw isab asubuhun, di ba? Yadtu nga pangasubu ku kaina, unu baha' in parasahan, no? Ano kaya yung feeling na lumipas, dumaan na lang yung araw na hindi mo napapansin? In pangasubu, mayta', bakit hindi mo napansin? Mayta' wayruun kaw laung ta nahinang. No, ha, ini kaina mahinaat, sung aku, laung ku mag-jogging na isab aku magbalik. Sa' way ku nahinang kaina mahinaat. Kayatan mu bang awn manga biyaan, ini siguru, hello, shout out, hello kay ma'am, no, ini amun iban ku isab manga tropang joggers. Oo, siguru malugay, mari, liyawag-lawag niyu na, no? Naglawag na mari sila kāku', way na aku naka-attend sin meeting namu' sa kahaba' mahinaat, no, duun ha Boulevard. Kasi, way, di' na, no? Amun awn time, bigla' ba makuan, bukun sa maapiki, sa' amun magdugaing, mag-change in kuan, in plano, in schedule. So, way na aku nakaagad kanila, no? Nag-jogging. Mari, nainu-inu na sila. Pero minsan biya' yadtu kayatan mu, amun mabug-at ha pangatayan, no? Inday ku sab ha kaibanan, no? Pero kayatan mu, hangkan na nga mahunit, bang ikaw tau amun awn laung niya, no? Kiyapagbisarahan atawa awn kiyapagjanjian, ubus di' mu mahinang, mabug-at ha pangatayan. Ha? Ubus amu laung ta in adlaw, in waktu maglabay, no? Tapos di' mu magawa', mabug-at ha pangatayan. Hangkan na nga, pangasubu ka, pa manga kabarangay ta sa biya' yaun, no? Amu yadtu, unu baha' in, unu in feeling, no? Unu in pakiramdam na kakilahan mu, kita' mu, ubus, way kaw minsan iyasip, way minsan limingi'. Unu in amu na parasahan, no? Unu in feeling? Yan, mabaya' ku isab yan dungugun, iban mabaya' ku isab i-explain. Ha pagbalik isab sin program ta, pag-ubus sin pila kalangan. Standby, steady, manga tuwan, manga dayang, magbalik isab ini in programa Radyu sin Kawman, pag-ubus sin pila kalangan. Standby, steady. Halos 200,000 na ang na-dengue, mahigit 1,000 na ang patay. Sa'yo ba nagsimula ito? Huwag maging biktima. Maging bahagi ng pagbabago. Siguraduhing walang nakaimbak na tubig na maaaring itlogan ng mga lamok. Mga kabarangay, kasama ang simbahan, paaralan at buong pamayanan, pagtulungan nating puksain ang dengue sa sama-samang pagkilos. Dengue matetepok. Kilos na, mag-4S kontra dengue. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. baha' pakain. Bang aku hibin mu na, aku biya' sambulayang maglupat-lupat. Isa-isa ku ra kuman, maglawag sin nagsahaya. Way dum di' magtumtum kaymu. Tingkat sin bituun, nakalingkat sin tigidlum. Atay ku masira, nagtutumtum. Huwa, kari na kaw magbalik aku, tatap aku tumagat kaymu. Lupahan na in jimatu, huwa. Tagaran ta kaw ha jantung ku, tanda' kasi-lasa ku kaymu. Tunggal da kaw ha atay ku, huwa. Aku yari ra, tumagad da masi sin pagbalik mu mari, lasa ku. Isa-isa ku ra kuman, maglawag sin nagsahaya. Way dum di' magtumtum kaymu. Tingkat sin bituun, nakalingkat sin tigidlum. Atay ku masira, nagtutumtum. Huwa, kari na kaw magbalik aku, tatap aku tumagat kaymu. Lupahan na in jimatu. kanakun, usbanun jay mabaya' tudju aku, jay ini tasabut ku, bang ini na hininang ku. Okay, waktu ta, manga tuwan, manga dayang, lisag 11 na iban 18 minit, hamay natin ini. Yari na balik ha program ta Radyu Sin Kawman, no? So, siguru isab, may manga ubus na nakapagpangahawa, no? Nakapagkahawa-kahawa na kita. Iban sin, yadtu sa manga kalangan, ha? Ipasampay ta pa manga kabagayan, pa manga kabarangay ta isab. Ha adlaw Hamis, Makamis, no? Oo. Ini, awn ba kita manga na-miss? Atawa awn ba nagtumtum katu'? Di ba? Dugaing baya' yan, no? In feeling. Di ba? Iba yung pakiramdam, no? Pag may naka-miss sa'yo. Ha? Awn makatumtum kaymu. No? Atawa awn nakabayta' kaymu sin siya nagtumtum kaymu. Yan, aku isab, ha, nagtumtum da aku isab, ha, nagtumtum aku kaniya. Kasi way na pabiyalik in biyusan niya. No hay pa le devuelve el cosa le presta conmigo. So, yan, tan misyo con él eh. Ha? Pwede ba yan to? Pwede ba yung ganon? Pwede siguro. Alright, siyempre, no, yan isab, ha, manga kabarangay ta, yan na, ini uyum katawa. And then, siyempre, no, kayo pinakikinig dito sa 1116 DXAS, your community radio, ha, hambuuk kita isab, manga ini regional stations in Far East Broadcasting Company, non-profit, non-commercial. Ano, tuy-tuy isab, ha, ha lawm sin kayman 7 tahun na. In station isab ini masi-masi. Yan, no, na nag-ooperate. Yari kita isab ha Veterans Avenue, oo, Zamboanga City. Ayan, manga tuwan, manga dayang, ini, ha, in pagtulung-tabang. Oo, no, kaya tamu wayruun yan, no? Wala siyang limitation, no? Minsan hisyu, pwede. Pwede, manjari, ha? Okay, didtu kita isab, ha? Balik kita isab didtu ha amun laung niya ini, ha? Unu laung niya in parasahan, no? Atawa unu yung feeling na, di ba? Amun limabay sadja. Ha? Limabay sadja. Way minsan laung ta ini unu-unu. Ha? Way minsan laung ta unu-unu nahinang. Di ba? Atawa way minsan unu-unu laung ta biya' manga kiyasambian, no? Kiyagantian, way minsan unu-unu nagpinda. Ha? Unu in parasahan, di ba? Ano yung feeling? Ikata mu in pangasubu yan, bukun lang yan hat amun laung ta tungud pa dugaing tau. Ha? Pangasubu ta isab mismu pa ini ginhawa-baran ta. Di ba? Unu isab in mabaya' ta, ha? Ini hinangun atawa ba'guhun. Di' ta ma-solve katan. Di ba? Alam natin yan, no? Hindi naman natin talaga naso-solve lahat. Sa' ini amun, ha pagtagna' mu, awn kaw laung ta dayawun, ha bang unu in biya' manga piyagkabaksahan sin baran, duun magtagna'. No? Duun magtagna'. Diyan nagsisimula. Ha, hangkan na nga in pangasubu ku, pila adlaw na in limabay. Kaya tamu hambuuk isab, aku, ini, hambuuk ha manga ma-example ku, ini amun, bang di' da kagunahan, di' ku pagkagastuhan. Misan pa yan kabayaan ku, bang ku isab di' da, kabayaan sadja. Oo. Ini bakas na. Limabay na kita sin manga biya' na amun laung ta katan sin manga kabayaan. Oo. Subay kagunahan. Subay siya kagunahan. Ini isab, way pakialaman. Utu' mu bin, way pakialam mu kaku'. Oo, correct yadtu, no? Pero kaku' patumtum sadja. Arakala', ini, bukun man, no? Bukun da isab yaun, bukun man laung ta amun daran-daran mu pagbaytaun pa, atawa di' mu man hipagbayta' pa dugaing tau. Ha? Pero, di ba, issue ba isab in tau mabaya' balik-balik na lang in complain. Di ba? Kung pwede naman sana, no? May pwede man tayong gawin para hindi pabalik-balik el sitwasyon, no? Oo. Ara chene, mañana nuy metamen, di ba? Bihaun awn kunsum way na isab. Pasal mayta', ini, di ba? Amu laung niya, makamula na in kabayaan. Ha? Sa' way mu tiyali' in kagunahan. Di ba? Unu-unu ba in manga kagunahan? Magtagna' na kita, no? Mag-itung. Lawagun, no? Kitaun bang unu in biya' manga kagunahan. Okay, siyempre, isab, ha, yari laung ta, no? Amun, ha, kaingatan mu, bagay, di' mu magtuy siya. Kaingatan ta yan, no? In mabaya' ta baguhun, pindahun, di' mu man in sablung niya mabasta-basta hangka pidyut sadja. Di ba? Yung isang pindot mo lang, bago agad, no? Wayruun, way biya' yadtu. No, walang ganon. Lumabay tuud kita, amu laung niya proseso, inut-inut. Inut-inut tuud yan siya, no? Amu ini mataud subay pa. Mataud in subay pa amun hinangun, step by step. Okay, siyempre, no, amu awn klase, no, mataud klase sin laung niya pagkasusahan ta. Di ba? Klase-klase yan, iba-iba. Ha, in pagtawag yan laung niya amun memory. Ha, kiyatutumtuman yan sin baran ta. Ha pila tahun ba isab? Ha, siguru ha manga nagdurungug, ha pila tahun na ini daran-daran ta pagkalabayan, paghinangun, asal mabiyaksa sadja in baran. Ha? Mabiyaksa in baran. Hangkan na laung ta, pangannal ta, pasal biyaksa na in baran ta, okay na siya. Ha? Hambuuk adlaw, sukutun. Hambuuk adlaw, di ba? Yung bang akala mo sanay na yung katawan mo, pero isang araw, no, ay sisingilin din tayo. Oo, ha? Bunnal yan. Bunnal yan, no? Hangkan na nga, ini, awn aku kakilahan, no? Awn aku isab ini kakilahan na biya' yadtu siya, no? Biyaksa siya, di' na, di' magkaun. Oo. Iban pag-iyan niya, biyaksa na, di' na aku, di' siya magkaun, I mean, ini, bukun ba marayaw in pagkaun niya? Oo, bukun marayaw in pagkaunun, iban bukun marayaw in schedule. Bang biya' diin, no? Hati niya, piyapasaran niya in baran niya ba? Sa', para kaniya, okay pa siya. Ha? Ampa bunnal da isab, okay, okay da isab siya, no? Okay da isab siya, makahibal, nag-ooperate da isab in baran. Sa' amun ini, baytaan na siya, no? Balik-balik na, baytaan siya sin manga doktor, bang ini, amu laung niya in manga pagkananaman mu yan, pasal sin biya' ini, pasal sin manga, unu in pagkaunun mu, unu in, oh, di' da siya kumahagad, di' da siya dumungug. Amun subay sadja di' katahanan in sakit, ampa magpakita', no, magpa-check up. Sa' bang amun di' na sa, bukun na sa masakit, di' da agarun bang unu in advice. Ini, siguru pa manga nagdurungug, bunnal man isab, no, amu laung ta. Para kāku' sadja isab, kasi awn manga kaibanan, di' sila magkahagad. Awn aku, di ba, mataud, no? Di' sila magkahagad, di' kami magkahagad sin amun unu laung niya in baytaun, ha? Unu in manga ubat pag-inumun. Depende kaymu, no? Depende kaymu. Amu lang katu' isab. Kaya tamu aku, ini in kuwan ku, ini in titindugan ku isab. Awn kasi sila panyap, awn sila panyap na manjari usalun, ha supaya kakitaan bang unu in biya' manga niyananam atawa unu in biya' kuwan sin kondisyon sin baran ta. Di ba? Minsan kasi, yun yung dapat na maisip natin, no, na may mga gamit sila na pwedeng gamitin para makita, no, ano yung, saan yung may problema, no, saan yung may nagkakaroon ng sakit na nararamdaman, no, sa katawan. So, malaking tulong yan. Malaggu' tabang yan. No? Malaking tulong yun na masuri or ma-check up. So, didtu ha result, didtu sa ha solusyon, na depende kaymu. Depende sa'yo kung Unu ba in kuanun mu? Unu ba in agarun mu ba atawa di'? So, biya' yadtu siya. Biya' yadtu siya bagay, no? Hangkan na isab, ini, pagka biya' yadtu nag-happen, ha? Amu ini nagtagna' man biya' yadtu na, kimuan. Ini, dimatung in hambuuk adlaw, nagkakuan siya. Nagkaproblema tuud siya. So, na-hospital. Mas malaggu' in nagastu. Kasi mayta', pasal sin unu, pangannal ta amun unu in biyaksa na kita. O, kabiyaksahan na, normal na siya, bukun. Subay da isab malingkat, kaya tamu hangkan na awn adlaw, subay mu da isab, ha, hangkan na mainu-inu kita mayta', malaul minsan wayruun hihinang. Atawa in kaibanan isab, di' na makatanam bang wayruun hinang. Ha? Awn kasi waktu niya, di ba? May time kasi yan, may time para, biya' ba, no, ha hinang ku, di' sa manjari adlaw-adlaw, minsan aku ha bay mag-broadcast aku, ha? Di' aku manjari sa minsan ha bay, sige sadja aku mamisarahan. Oo. Bang aku sab ha bay, bang aku ha time na himahali-hali, ini, in hinangun ku sab dumungug. Ha, dumungug. Kasi mayta', bang kaw maingat dumungug, awn isab ikabichara, awn isab ikasambag mu, kasi nga awn kiyahatihan. Amu yan isab di' ku kalupahan, hindu' ha iskul. Bang kaw laung niya dumungug, bang kaw asubuhun, kaansiran. Pasal mayta', diyungug mu, bang unu in, ha? Kasi in pangasubu, connected siya didtu, ha bang unu in diyungug mu. Oo. So, bang kaw di' maingat laung niya dumungug, ini, unu in ikasambag mu? Kasi ha time na i-explain kaymu, unu in nag-happen yan kaku' ha TESDA. Hello, shout out, no? Hello, ha TESDA. Ayan. Oo, bukun pa, bukun, awn time nakabisita na sila mari pa station, pero bukun pa sila officially amun ini partner ta. Oo, bukun pa siya partner, no? Pero, yaun, nakabisita na sila mari pa station. Ha TESDA, nag-happen yan kaku', istoryahan ta kamu isab ba, awn hambuuk time. Ini bata' iskul pa. Yari sa, bukun pasal sin way aku dimungug. Sa' way ku tuud diyungug. Di ba? May pagkakaiba kasi yun. Hindi ka na nakinig at hindi mo talaga narinig. Oo, so, malaki yung pagkakaiba, no? So, hawpun ta in story, biya' ini yan nag-happen. Assessment, adlaw assessment. Bang kasi mahinaat, awn kami class. So, di' aku maka-attend ha TESDA. Na sa pagka, kaya mu na, bata' iskul, unu-unu katan, basta laung niya awn katas, awn certificate, hipagdihil, na magtuy ta isab yan, ha? Amun, mabaya' kita mag-enroll. Mabaya' kita isab amun kaganapan isab in certificate para laung niya amun, bang kita mag-abroad, bang kita maglawag hinang, awn hikapakita' ta manga katarangan atawa manga katas, manga certification. So, hawpun ta in story, biya' yadtu, ha, ini, minsan aku, absent aku bang mahinaat. Sa' di' pa da isab in mastal, hello, isab, no, katuntungan ku kay Sir Natividad. Kiyalupahan ku lang in first name ni Sir Natividad. Pero baka nagdurungug siya duun ha TESDA, no, amun, makahati, no, kahatihan niya. So, pagka summer, awn kami summer class mahinaat. So, bang mahapun da aku maka-attend. So, hawpun ta in story isab, short lang kasi in kuwan. In kiyalupahan ku isab, asubuhun bang unu in lesson na, ini kuwan na dyan kita ba, no? Nag-iingat-ingat sin manga time yadtu. Bata' pa, bata' pa, no? So, nagmamarunong. Oo. So, way pag-asubu, diretso. Amun, nag-assessment. Final na tuud yadtu. Hati niya, final na. Ini, iyasubu. Piya-assemble, disassemble. Okay, way na problema didtu ha pag-assemble iban disassemble. Ini, kiyakuanan ku na. Ini iyasubu kami, iyasubu aku, ha bang parts na sin computer. Computer ini, oo. So, awn manga parts, awn manga panyap, amun luun sin, yaun ha lawm sin computer, way ku diyungug, way aku kiyabaytaan bang unu in ngan. Ha? So, in nag-happen, didtu na, iyasubu na. Pag-asubu, di' ku kaingatan. Ha? Di' ku kaingatan bang unu in hi-answer ku didtu. Ngata mu in nag-happen, way aku nakapass. Way aku nakapass. Sa' minsan biya' yadtu isab, ha? Minsan way nakapass, amu yaun masakit, siyempre. Sa', amu yadtu in hambuuk na pagpatumtum, no? Bukun sa ukat na kita manga ini biyaksa, hati niya, kaingatan ta na, bang unu in, ha? Maingat kita subay dumungug. Pero way ku tuud sa, way ku tuud, bukun sin way aku dimungug, sa' way ku tuud diyungug. Ha? Hangkan na ikaw isab bagay, no? Ini minsan hisiyu mari, di ba? Kahit naman sino, alam natin, no? Minsan meron tayong alam. Pero iba din, no? Yung karagdagang kaalaman kapag ikaw ay nakinig, no? Si tiyan niya kita sabi, okay, okay akil, di ba? Grande puntos siya akil, di ba? O, okay na yadtu kasi awn kita kaingatan. Bihaun, awn isab laung niya ini ihindu'. Awn isab laung ta biya' manga hibayta'. Malingkat ta isab dungugun, malingkat ta isab hatihun. Ha? Kasi, in tau laung niya bang in tau yan, imiyan, atawa mamayta' na in siya kaingatan niya na katan, in tau yan way panghati. Bunnal niya. Sa totoo lang. No, kasi mayta', ini, amu laung niya, lumawak sadja in panghati mu, bang isab mataud in diyungug mu, iban kiyahatihan mu. Di ba? Opposite. Kabaliktaran kasi minsan eh. Akala natin kasi hindi na tayo dapat magtanong, hindi na kita mangasubu. Kasi alam na natin lahat. Sabi ya kita todo, so hindi kita nasisita pregunta. Dili na ta mangutana kay kabalu na ta unsa man. Ang unsa-unsa na diha, no? Pero mali, baliktad tuwi. Subay, amun, ha? Ha pagpangasubu. Kita' mu in bata'. Biya' diin in bata', mataud yan pangasubu kasi bata', way pa sila kahatihan. Ha? Pero ha time na ini, ha, bang ha time na ini ha pagpangasubu niya, no? Yaun sin bata', mataud na siya, mataud siya pangasubu. Ubus, kuwan, ini kiyahatihan niya. So, di ba? Maggaganap, maggaganap, magtataud, magtataud in kiyahatihan niya. No? In panghati niya. Hangkan na nga bagay laung pa di, in dahun laung niya, atawa in amun, in halaman, di ba? Yung tanim. Oo. Di ba? Tumubu' siya atawa lumaggu' siya, no? Bang unu? Bang marayaw, di ba? Bang mu laung igun in halu', di ba? Ini ipatun mu marayaw. Oo. Pero subay mu siya, subay awn hinangun. Awn mu siya hinangun. Ha? Ini marayaw in kaipat. Oo, duun. Duun in amun kuwan, duun in hambuuk ha manga example. Example isab. Hangkan na nga, yaun ini subay laung niya subay kita maingat, no? Amun maingat ta hatihun, iban maingat ta dungugun. In baran ta. Ha, in baran ta. Hangkan na isab ikaw bagay yadtu pangasubu isab katu' taniyu kabalikan sa pangasubu yadtu laung niya, no? Kamusta? Ha? Kita' mu ra ba, amu ini, ini naasip mu? Ha? Arakala' limabay sadja, ha way mu kiyasayuhan, no? Way mu kiyajagahan, kiyapasaran, kiyalupahan. Ha? Ini, in manga yadtu pangasubu sadja. No? Bang maunu-unu, in baran, in kabuhi' ta ha manga waktu yan. Magbalik in program Radyo Sin Kawman. Okay, manga tuwan, manga dayang, isab ba, oh, masi-masi na kita nakamonitor di ha radyo sin kawman na, oh. So, yadtu nga, no? Amun mabaya' ta isab ba, atawa kaina ta pa pag-istori-istorihan di isab ha program, amun ini in parasahan. Di ba? Unu, tali-taliun ta kunu', no? Unu in parasahan sin amun lumabay sadja? Way minsan kaw iyasip? No? Way minsan ini laung ta nagkuwan kaymu, no? Way minsan nag-hi atawa, di ba? Bukun naman isab, bukun na tuud mahunit. Oo. Na utu mu bin, di' ta kaingat-ingatan isab barakala mangi' in parasahan. Oo. Siguru. Oo. Yaun. Sa' ini amu laung niya, yari ya, biya' sa pantun sadja ha. Parang halimbawa lang ba, no? Isipin mo, ganun yung katawan natin. Di ba? Ganun yung, atawa ganun yung buhay natin, no? Biya' tin kabuhi' ta. Ha? Kabuhi' ta. Di ba? Ganun yung buhay natin, no? Isipin mo lang, hindi mo pinansin yung, di ba? Amun yaun na ha unahan mo. Oh, yung nandyan na sa harap mo, yung malapit na mismo sa'yo, di mo binibigyan ng pansin. Sa' amun yadtu ha hansipak barangay atawa pilabud pa, no, yung nandoon sa pagkalayo-layo pa, yun yung pinagtutuunan mo ng pansin. Yun yung binibigyan mo ng pansin. Ha? Na in tahun, kaya tamu hangkan na, in hambuuk laung niya kontra. Yung isa talaga sa mga kalaban, no? Yung pag-aalala. Amun kasusahan mu in wayruun pa. Ha? Awn aku, ini, di ba, pagkarungugan ta, mayta' mu aku laung niya kasusahan. Mayta' aku magsusa kāku' bang aku way pa asawa. Ha? Oo. Ini, yaun, siyempre, tiyatali' din yan isab sin tau. Minsan sa yan hisiyu, no? Kahit naman sino na nakikinig sa atin, di ba? Tiyatali' ta da isab yan. Sa' amu laung niya, ini awn pa ini hiyaharap. No, meron pang iniisip na kailangan, okay? Bukun isab mas importante, siyempre, importante da isab yadtu in mag-asawa, no? Atawa magkapamilya, makatalus mag-school, di ba? Mahalga' yadtu, importante yun, no? Pero amu, awn kasi manga tau na, awn kasi sila hiyaharap, no? Iyaalup bihaun na subay tuud dihilan atensyon, no? Ini iban subay tuud resolbahun. So, yari na, di na sila muna nagfo-focus. Pero tiyatali' da isab nila yadtu, unu in biya' manga susungun na planuhun nila. Kasi hambuuk pa hambuuk, di ba, pakaniya-pakaniya, awn isab kita kabayaan. O, awn kita kabayaan. Okay? So, minsan biya' yadtu isab, sa' yari in ayaw ta kalupahan, no? Laung pa nga di, di mu laung niya pukusun, di mu laung niya, no, di mu pipilitin. Oo. Kasi awn time, in amun manga, di ba, in manga wayruun pa. Oo. Ayaw mu muna problemaha. Di ba? Ayaw mu muna problemaha. Hambuuk da, kaingatan mu hambuuk da sa yan, no, in amun mabaya' ku isab, ini, ha pila tahun na rin limabay. Amun makasulay kita, masakit kita, yan in pwede mu. Amun subay mu tuud taliun, iban problemahun. I mean, di' mu sa problemahun, sa' taliun. Amun way pa siya, sa' dirihilan mu na solusyun. Grabe. Biya' diin yadtu. Ha? Biya' diin yadtu. Kasi in sakit, di' mu yan mabayta'. Di' mu mabayta' bang ku'nu. Ha? Liyu na sadja, bang isab amun laung na majaga tuud kita, no? Jajagahan ta in baran ta. Aware tayo. Di ba? Sa kung ano yung mga kinakain, no? Ano yung mga, Okay yadtu, no? Kasi baka posible pa maiwasan mu, no, in sakit. Sa', na, awn ba kaibanan, di ba? O, na, tumu bin, kuwan ba? Ha, minsan sukang na ini napsu. Kahit bawal, na kay gusto, konti-konti lang. Na, pero in ending niya, unu, di ba? Atakihun da kita sin sakit ta. So, kaya tamu, hambuuk, bang awn man isab ba, para kāku' sadja kabarangay, no, maas taymanghud, bang awn nagdurungug biya' yaun isab ba, yaun, ini, para kāku' sadja, bang awn man kaw mabaya' taliun, amun way pa dimaratung in problema yan, sa' mabaya' mu na dihilan solusyun, pagtipun kaw para ha time masakit kita. Awn hublutun. Di' kita magsanaw. Tabiya' isab, no? Pero amu in mataud story. Ha? Bukun mangi' in mamimi kita sin manga unu-unu. Di' man masama, no? Bibili tayo ng mga gusto natin, ng mga kuwan. Sa' amu yan in hambuuk top priority. Hangkan na nga pagtawa, laung pa sin bahasa, no? Health is wealth. Bang awn kita, ha? Bang awn kita, ini amun alta' dii ha babaw dunya na maiyan mu, totoo talaga, amuna in, ha? Ginhawa-baran ta, no? Amun way siya sakit. No, bang awn man sakit, amun laung ta, awn hipangubat ta. Na utu mu bin Tuhan in nag-uulin sin kabuhi' ta. Bunnal yadtu isab. Bunnal yadtu. Sa' kaya tamu hambuuk da sa yadtu. Para kāku', ini pa manga nagdurungug, maap isab, no, bukun way kita nagpasaula-ula atawa nag-iingat-ingat. Pero kaya tamu, hambuuk yadtu. Ha manga dihil isab katu', ha pikilan ta, akkal na biyutang. Ha? Amun makapangasubu kita, mayta', awn da isab manga tau sampay pa bihaun, nagdurungug siguru, ha? Yan ha pakanya-pakanya binaybayan nila, naglilingkud, nagkukulang, nagdurungug kan, utu mu bin, programa ta. Pag-abut in manga tahun, di ba, manga kasiyaman, kawaluan, makapanaw pa. Ha? Makapanaw pa. Makapaghinang pa, amun laung ta, no, in kusug sin bukug nila. Bang mari aku hidaig kaniya, talu pa. Daugun pa. Kasi mayta', ha? Amu yadtu, kaya tamu isab kabarangay, ha? Amu yadtu in manga waktu makapangasubu kita. Unu in sikretu nila? Bang mu asubuhun. Ha? Magtay ku sambagun sin answer biya' ini. Na, subay mu taliun. Di ba? Na in baran, in ginhawa-baran ta, no? Ay, ayaw ta pasaran. Ha? Ayaw ta pasaran na in waktu maglabay na sadja. Ha pagtalian sin manga unu-unu yadtu malayu' pa. Kalupahan ta. In unu yari ha alupan ta. Kalupahan ta kung ano yung nasa harapan natin, nakakalimutan natin. Ha tahun ini isab, no, mabaya' ta pagsarang-sukulan. Ha ulung isab sin Tuhan nagpapanjari, yari pa, masi, ha, kusug-kusugan pa isab in baran. Dihilan isab kita hambuuk. Ini amun waktu kabuhi' isab na ini mahinang ta. Nga, mahinang isab maagad in diyaakan, makapagpasaplag isab sin amun laung ta kasi-lasa pa, pakanya-pakanya pa katan. Ha, amun makarihil kita isab tabang pa manga nagkakagunahan. Labi isab siyempre, no, in kasi-lasa, tungud isab pa baran ta, amu laung niya, ha, hambuuk ha manga ayaw ta kalupahan, no? Ba'gu ta ini amun malayu', no? Bago mo ilayo yung tingin, sarili mo muna. Bigyan mo ng pansin. Malingkat yadtu, ha? Tagalog yadtu, ha? Ba'gu man laung niya, no, amun palayuun in pangatud. Ayaw mu kalupahi in amun yari ra. Way siya ha higad-higad, sa' ikaw mismo, in baran. Ayaw ta kalupahan, no? Ini tanda' isab sin pagpakita' ta. Ha? Sin amun landu' in pagsarang-sukul ta. Sin anughara isab sa laggu'-laggu' na wayruun. Ha? Way makatangkug, way makaagaw. Amun in kabuhi' dihil katu' sin Tuhan bihaun. Ayaran ta. Ayaran ta, no? Halgaan ta. Ayaw na, ini dumatung da kita. Ha manga yadtu laung niya amun malayu', dumatung da kita. Ha? Ayaw ta kalupahan isab, no? Waktu maglabay tahun na bigyan natin ng pansin, no? Oo. Ayaw ta isab pasaran. Amun ha pag-angut ta sin manga unu-unu kabayaan ta, kapasaran ta isab in amun yari na. Maglawag kita sin wayruun pa, hikabin kalupahan sin in unu awn na. Di ba? Minsan kasi, no, sa paghahangad mo ng mga bagay-bagay na wala pa, nakakalimutan mo yung anong meron ka na. Isa na diyan, yung buhay na meron ka ngayon, no? Kalupahan ta. Ha pagtakaran, ha paglawagan sin unu-unu wayruun pa, kalupahan ta in unu awn na kita bihaun. Amu na in kabuhi' ta ha adlaw ini. Manga tuwan, manga dayang, magsukul. Aku mamaid na, yadtu isab, no, in manga maniyu'-tiyu'. Kabtangan himumungan sulat-sulat dayn kan bagay, hipasampay isab pa katan-katan amu in maaway timatambay ha manga kabarangay dii ha radyo sin kawman. Mangayu' isab maap ampun, in taymanghud niyu, anak niyu, hi Utu Mubin, bang awn isab manga kabtangan himumungan, biya' laung ta datung niya nagpasaula-ula atawa nag-iingat-ingat, maaf, nagpatumtum sadja. Batu-batu sa langit, ang tamaan, smile lang. Okay, isab, ha? So, way pagmiskin, way pagdayahan, sibu' kita nakiulungan sin Tuhan, way dakula', way asibi', way maitum, way maputi', Tuhan di' magpami'. Mother, magsukul, no? Kay Mother Lina, Hamid family, magsukul isab, no? Ha, ini, masarap in lunch. Oo, yan, no? Ini number one. Ha, Tuhan yan tumungbas kaniyu isab, no? Kami di ha DXAS magsukul pa katan-katan, pakaniya-pakaniya isab ha way pagbati' laul. Ini dimurungug isab ha programa ta. Duwaa namu' isab, no? Anughara pahala' sin Tuhan, marayaw pamaranan, marayaw kabuhianan isab in amu irihil pa pakaniya-pakaniya kātu'niyu. Mangayu' kami isab ampun, magmaapi-api kita. Ha, yaun, amura yan in, ini hikarihil ta isab pa way pagmiskin, way pagdayahan. Sibu' kita nakiulungan sin Tuhan. Way dakula', way asibi', Tuhan di' magpami'. Magbalik, aku hi Utu Mubin. Kamaya', ayad-ayad sin baran, mahuli. Wassalam. Lambay ta bayang-bayang ku, kita duwa ngan lasa maglaba. Amu ku hiklas min pangatayan, kalipatun na aku ha lam na. Amaid na aku lasa, mitudu ka masi, mariyum jantung ku. Bang miyapay kasaan ku, please forgive me, my love. I just want